Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Arida Sapitri dengan NPM G1F020025. Di sini saya akan mempraktekkan bagaimana cara membuat kabel crossover. Kabel crossover sendiri digunakan untuk menghubungkan dua device atau dua perangkat. Di sini saya menggunakan alat-alat antara lain karter, gunting, RJ45, kabel, serta crimping tool. Pada langkah pertama, saya menyiapkan sebuah kabel yang diperkirakan ukurannya sekitar 70 cm atau dari lengan atas saya hingga ke pergelangan tangan. Di sini saya akan memotong kabel tersebut, kabel ini sebesar 5 cm atau pada ruas jari kedua kelingking. Di sini saya akan memotongnya menggunakan crimping tool. Kemudian, jika setelah dibuka, kita dapat meluruskan kabel-kabelnya dan memisahkan dari kabel-kabel lain. Yang dimana dapat kita ketahui susunan pada kabel crossover pada kabel ke-1 dan ke-2 itu berbeda. Yang pertama, susunan pada kabel pertama itu sama seperti pada kabel strike yang kita pelajari pada minggu lalu. Baiklah, setelah kita berhasil luruskan, kita dapat mengurutkan kabel sesuai dengan susunan yang telah ditentukan pada kabel crossover. Yang dimana pada side 1 itu kita dapat pada kabel pertama itu white orange. Kemudian orange, white green, blue, kemudian white blue, green, white brown, serta brown. Ketika sudah berhasil dipotong, kita dapat langsung memasukkannya pada RJ45. Di sini kita dapat lihat benar-benar masuk. Lihat samping kanan serta kirinya. Ketika kemudian dapat kita lihat apakah sudah benar masuk. Ketika sudah benar masuk, kita dapat mengcryptingnya. Kemudian, jika di susunan kabel dirasakan sudah pas, kita dapat mengcrypting kabel tersebut. Sampai hingga berbunyi seperti berikut. Kemudian selanjutnya kita akan berlanjut untuk mengcrypting kabel kedua, dan dimana kita dapat memotong dulu kabel tersebut sepanjang 2 cm atau 2 ruas jari. Kita masukkan. Masukkan. Kemudian setelah berhasil, kita dapat meluruskan kabel serta memisah-misahkannya.
Kemudian setelah berhasil diluruskan, pada side 2, susunan warnanya tidak sama seperti pada side pertama. Mari kita susun warna-warnanya. Kita dapat menyusun warnanya berdasarkan susunan yang telah ditentukan. Yang mana pada side 2 yaitu pertama white green, green, kemudian white orange, blue, kemudian white blue, orange, white brown, serta brown. Ketika susunan warna dirasa sudah pas, kita dapat memotong kabel dan menyisakannya sekitar 1 cm. Kemudian jika sudah berhasil terpotong, kita dapat memasukkannya ke dalam RJ45. Kemudian dapat kita cek pada sebelah kanan masuk atau tidak, sebelah kiri masuk atau tidak, dan atas sudah masuk atau tidak. Jika dirasa sudah pas, kita dapat mengkeriting kabel. Nah, ketika sudah berbunyi klik, berarti kabel sudah berhasil dikeriting. Baiklah, ketika sudah berhasil, inilah penampakan kabel crossover. Yang dimana sebelah sini adalah side 1 dan di sini side 2. Yang dimana antara side 1 dan 1 memiliki susunan warna kabel yang berbeda. Yang dimana pada side 1 yaitu white orange, orange, white green, blue, white blue, green, white brown, serta brown. Kemudian pada side 2 merupakan susunan warnanya yang pertama yaitu white green, white orange, kemudian blue, orange, white brown, serta brown. Baiklah, inilah hasil percobaan saya dalam membuat kabel crossover. Jika terdapat kata yang kurang tepat, saya mohon maaf kepada Allah, saya mohon maaf pun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.